Осінь великих прем'єр на ICTV. Це колишній поліцейський. Максимов, моя фамилия. А це його найкращий друг. Я не люблю, когда у кого-то возникают секреты с моей женой. Ні, не це. Ось це. А это у вас кто? Мальчик или девочка? У нас мужчина. Обожаю мужчин. Ідеальний напарник. У моєго пса алергія на преступників. Ідеальний слідчий. Я, мабуть, в другий раз зайду. Стоять, не двигайся! Що? Попався? Ну да, редко. Убираюсь, подловил. Ты не лезь на своё дело. Ой. Ты больше не мент. Тебя никто не прикрывает. Блин, опять ты. 1 вересня о 21:30. Шмобель, не простудишь? Пес на ICTV.